Sapu, sapu, sapu. Eh, ma urang ka bali ko. Barang banyak. Nah, tu ado urang, ah. Dah. Yo. Sapu dah? Sapu? Iyo. Sapu. Murah dah? Sapu baa lo ko? Jaleh den di tabek. Malah ganjar sapu. Tampek lain se lah caliak lu lah. Ah, iyolah dah. Yo. Kecek siang dak bapiti. Sapu, sapu. Lai, lai, iyo paja. Den ka tabek ni yo sapu. Ado sapu tabek tu, baru tahu. Paja, kadang urang ko baa lai. Lai nak bausaho. Pito. Contoh, ngalih-ngalih sapu karajo. Cubolah tabek pandai den ko. Lai mah sanang. Ka rumah tagak. Kok ndak ado tu ah. Ai lai. Ado yo lah, lati den ko. Tabek kosong lah, isi tabek ko lai ni paja. Den nyo sapu. Barang buruak. Sagalo nan tampak, barang buruak. Cari landuak, ado barang buruak, nduak. Iyo, nduak. Yang lah pacah, yang lah bakarek. Yang lah bakarek. Bawa ka kami, nduak. Sagalo barang buruak, barang buruak. Lamak, eh, baduo itu. Lamak dek paruik, eh. Den ponik lo ni. Eh, samo-samo ponik itu ni. Iyolah. Garobak nan dorong, eh, dak batua lagi, kawan. Iko ka ma masuak anda? Eh, bajak aku, oi. Oh, oh, oh. Ka ma, ka ma? Ka ma, ka ma? Ayo, dorong, dorong, dorong. Ah, tin lah. Pacah kali lah, sabanta lah, bungkuih, bungkuih. Baa malopen? Bungkuih, pen sini lah, pen lah. Iko lah. Kawan malopen. Iyo, masuak lah, kurang gelek, kurang, kurang. Wah. Ko nyo kawan, bara piti nyo kawan ko, eh. Ko 2000 ciek ko, sakurang ko, eh. Capek, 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 capek. Ha. Sabar je lah. Alah tu. Ko, kawan juga. Barang buruak, barang buruak. Oi. Rami tu, ah. Tu. Barang buruak tu. Tu. Hei, hei. Konik ni. Ha. Sabuik tangah lah dibaok tu. Dak. Iyolah. Pariuak tambuk, aku bali pasok, lah gali ajo. Plastik yo lo. Plastik nak pakai dah, Jang. Oi, ko lah lai-lai ko. Barang buruak tu, cik, ah. Koi. Susah lah den kuik, oi. Anak ni gerobak. Eh, kunci, kunci. Kunci nak? Kunci, kunci. Kunci ado. Ado kunci. Ado, kawan. Ko yo sagalo buruak, yo dak? Hah? Hah? Cubo di. Babunyi. Cubo, cubo engkau, cubo engkau. Eh. Lah, mau duit, eh? Asli barang buruak. Bayar, weh. Dek ko, dek ditinggan, dek paja, siko, eh, kawan. Ah, ko ado. Pek, tu angkek dek gerobak. Banyak kan? Cubo lo, eh. Jadi, kawan, apa sih, rem? Ah, ah. Apa sih, rem, cik? Ah. Apa? Oh. Eh, dek, dek, dek. Tak tolong dek, kawan. Tunduk dek, kawan. Dorong, dorong sajo, kawan. Iyo, dorong, dorong ko. Eh, ndak kawan lah. Eh, kawan lah. Kawan lah. Eh, masa iyo kawan sekadar. Kawan lah. Kagak, kawan, dorong, kawan lah. Dek, ni kawan lah. Kawan lah. Dak amak, dak amak. Kawan lah. Adi, lah dorong dak? Ayo, dak masuk urang. Ai, rasa ati dak kama dak. Iyo. Saya sagalo buruak, dapek ndak buruak. Kawan. Iyo, ayo. Lamo-lamo kawan kan. Hah, mati lah kontak ah. Ndak mau. Yo, sagalo Sapu. Eh, ponek juo jalan ni, eh. Cak Honda den lah. Weh, ma Honda den tadi pai, eh? Astagfirullah. Pandai maliang lo den agaknyo. Alah, rasaki mungkin, eh. Sapu. Eh, lah tamalam lo, ih. Lah jam 4 lo, 2 jam lo ah. Nah, untuak panek je lo. Buruak, barang buruak. Sagalo nan buruak, pariuak tambuak, sagalo buruak. Barang buruak, barang buruak. Barang buruak, pariuak tambuak, kuali pasuak. Kawan ni lamak ni, kawan, eh, kawan. Kawan cako disuruah ambo nda, kawan nak namuah. Iyo, lamak. Ha. Undur je dek kawan ah. Bawa lah dek kawan ah, gerobak deh. Ha. Oke. Barang buruak, Tek. Barang buruak, Tek. Sagalo buruak, Tek. Ha, sagalo buruak, sagalo buruak. Ado nan pasuak, nan pasuak. Nan pasuak, nan pasuak, nan pasuak. Oh lah. Panek dah. Lah itu dek ka panek kan, duduak tu siko dah. Ha, tatagak nan dah. Ha. Lagi enggak? Ha. Panek lah kawan dah. Kita duduak. Apa nah? Tu Honda den bantuak lah. Ayo Honda den tu mah. Oh, paja tu yang maliang, bro. Awas ya. Tinggal. Lai, cek surang. Eh? Kawan di siko. Kalian yang ambiak Honda den, heh? Eh, kawan, jan salah katuduah ni. Iko Honda den ko. Ndak, kawan, mak lo. Nampak ko? Edosion. Oi, ndak nampak dek kawan baco ko, biar bekas tapi cash. Nah, lah barang bekas. STNK lai ado? Iyo. Ha, lai ado STNK? Ha? Ha? Honda den ko. Tanyo, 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 tanyo. Ah, cibo, dah mah STNK. Eh, main-main aja, den. Dah lu STNK, Cen. Hui, apa ya? Iyo, iyo, cuba. Iyo punyo kawan itu. Iyo punyo kawan. Honda awak ko. Eh, iya, duduk lah. Duduk lah, tak. Duduk, duduk. Eh, tak, tak, kau ambo. Gaya katabek-katabek pi maambiak Honda urang karajo. Eh, kawan tu salah. Iyo, kami baru tibo tu. Iyo, iyo. Eh, sapu tadi mah, sapu, sapu. Sapu. Tapi manga sapu. Mano? Ah, tunggu tahu di. Lai ka bali kan? Lah, awak ambiak sapu ko. Iyo, Honda, Honda kawan kan? Ah, iyo, iyo. Ah, awak bali, awak tuka Honda sapu awaknyo kan? Ah, awak ambiak caliak sapu tadi. Di, di, di. Woi. Lari dia. Awas dia. Nah, barangnyo ditinggal. Karajoan dia. Cak pai den dari siko leh. Adi pangan Honda den dek preman tu. Eh, minyak habis, bro. Eh. Mandi, kok banyak ikan kau ni, kawan? Banyak. Tu lamak, ngai malam ni. Ngai tu kok, eh? Adi. Sigi lempan tu nak. Lempan tu nak. Ah, piti lah tu, eh. Piti nak tu. Bang. Mak caro kau, eh? Banyak dapek ikan kok malam, eh. Ha. Ah, kito jua ikan, eh. Kito ikan, eh. Jua ikan tu lumayan deh. Ah, deh. Ah. Kalau kau nak bagi tando lah. Bagi tando. Kau caliak apo kau, ah? Ah. Aia mantap apo? Kau siko, siko kito malam ngai kau, ah. Lah. Ah. Cari caciang, kayi. Ah, kayi, kayi tu rumah. Ah, mantap deh. Ah, cari caciang kawan deh. Ah, okey. Ah. Pangku, pangku lah tu. Pangku aman. Ah, sip. Mandi, payah lah sikit lah nah. Mana jalan eh? Hah? Eh, basomak je ko. Ah, ko no ah. Wah. Onde. Weh. Pakai baserak-serak tu. Siapunyo ko? Lah. Tunggu. Kurang tu. Tigo tu. Capek, capek, capek. Iko kalau mau deh. Iya, iya. Iko ni lah, lah. Mau kita jual lah. Ah, aku jadi, jadi apa tigo? Alah. Aduh, urang punyo. Copek nampak urang kok. Adonyo surang ah. Ah, ah, mantap. Mantap, kawan. Gas, kawan. Banyak. Sapo? Ulu ado dulu. Tigo sabelah, tigo sabelah. Sapo lah, Yuang? Sapo lah, Yuang? Iyo, Yuang. Sapo, Yuang? Sapo, ha? Sapo, sapo, barasiah jalan nama, Yuang. Barasiah, ha. Muko rumah pun barasiah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.